Letsatsi lena ke letsatsi la hao hle ngwaneso. Mohlomong ka jeno tabere tlang ho bua ka yona e tla bua le wena. Bekeng e shweleng rile ra bua ka lehloyo. Hore ha o hloya ka nako tsohle o lokela ho hopola. Ha lehloyo lo palama ka nako tsohle o lokela ho hopola. O lokela ho hopola motho enwa eo mo hloileng. Re ile ra tshwara taba e matla haholo. Hore lehloyo le qetile batho ba bangata. Lehloyo le etsa hore o tsamaye moo o sa tlamehang ho tsamaya teng. Ka ne re tshwere taba eo bekeng e shweleng. Bekeng ena re ya kae? Metsotso e 25 hantle fela ka morao hora ya borobonga. A kontumelle letsatsing lena re tle re kene tabeng eo ke batlang hore re nyolohe ka yona. Ka jeno momamedi leeto la ka leo ke tlang ho le tsamaya le wena le re o itshetleile ka nako e telele phoofolong e bitswang motho. Hore ke ka nako e telele o itshetleile ka phoofolo e bitswang motho. Ke ka nako e telele ke dilemo le dilengwana o imatahantse haholo le phoofolo ena e bitswang motho. A ko lebohe hle monna Charlie, ke a bona hore motsotsong ona o bua le nna le wena Teboho Mokoena, ke a o bona Panki Mabaso. Nako e telele o itshetleile phoofolong ena e bitswang motho. Ke nako e telele tsamaya le phoofolo ena e bitswang motho. Ngwana mme, ngwaneso, hai. Ntho e ke e bonang ho wena, ntho e ke e bonang ho wena hona jwale, o itshetleha hona ha hao le ho beha tshepo e kana phoofolong ena e bitswang motho. Ke a bona hore o hlokofetse, o bohloko, ha o monate, phomolo ha eyo ho wena, o tletse bodutu ka o itshetleha ka nako e telele haholo ho motho. Ntho e nngwe hape ke e bonang ho wena, o ile wa dumela ka nako e telele hore mantswe a batho ba sebedisang ho wena a emise le ditoro tsa hao, a emise le dintho tseo no batla ho di fihlela bophelong. Motho ile wa dumela mantswe a fetohe diroboto bophelong ba hao. O ile wa dumela mantswe a fetohe ditopo bophelong ba hao. O ile wa dumela mantswe a batho hore a fetohe di-handbrake bophelong ba hao, ba emisa dintho tsa hao, ba sidisa dintho tsa hao. Amen.
re ko jwetse ngwaneso seng ha letsatsi lena ha ntse o tsama pele ne monate re ngo morati ya nthatantsweng la re ko bolelle motho ntho ya pele a kgonang ho e bona ntho ya pele a kgonang le ho bua ka yona ka motho e mong ke phoso. Ntho e bonolo lefatshe mona ya o ka ifumanang e bonolo ya nka o kopang hona jwale o e batle o tlang o ifumana ka pelenyana ke phoso khona ho e bona ka pelenyana. Phoso yaka ke le motaung tjena o khona ho e bona, o khona ho bua ka yona, o khona ho hlasela motho ka yona, o khona ho etsa kore phoso ye motho e motle ntho e bonolo ya motho a khonang ho e bona ke phoso. Ke nako e telele haholo o itshitleile ka phoofolo ne bitswang motho ye o sale bona diphoso tsa hao ye sale ntse o seolla ka dinako tsohle mme le wena wa dumela ditsheollo tseno di bapale ka wena. He wa dumela ditsheollo tseno di bapale ka wena, wa dumela ditsheollo tseno di bapale ka bophelo ba hao, wa dumela hore ditsheollo tseno motho motle di o etsetse ntho tso ka e bona bophelong wa ba wa qetela so ebile o batla le o ipata. O motho motle ngwaneso moreneng morati wa tshebeletso e kholo ya Lesedi FM ke kana kwetelele momamedi e motle ho thotse fela ho itsetiwa ka baka la motho bophelong ba hao, ka baka la motho tshepile na kwetelele bile wa imatanya le yena na kwetelele hle wana mme ba ngola lengolo ngolla kwano mona ho marangrang ana tshebeletso ya Lesedi FM a re jo ntate waka o bua jwang ha o bua jwalo o ntate waka o kampa wa thola ha o bua ka motho. Ara ha o bua ka motho kampa wa thola ke leboa wena Ramakula Thapelo le wena Nuku Tlhone ke o bona Buhlebe Nkosi Jabulani Michael le wena Bojwalo Khanga wena Matebo Majara o dutse le rona ka jeno nanong la Makgulong A Matala. Motho motle hona le motho e mong hona jwale ka baka la hore ke nako e tielele haholo a itshitleile bathonga ke nako e tielele haholo a itshitleile yey o tla yema ntho tsa o di tla yema di emiswa ke ditsheollo tsa batho ha ona mo o tla ya teng empa re ko bolelle ka jeno ke kopa ho fa setlare. Mongodi mong ya bitswang Fred Allen ha nthuma ho wena ka jeno o re ke tle ko bolelle wena yo saleng koro sa tsebe dintho tsa hao di kopana ha ba bua mpua Setswana ba re di tlhakatlhakana ka baka la motho. Ore Fred Allen ha bua ditaba tsa hae ore hoja ditshehollo di ne di le matla di khona ho suthisa le ho qeta e ka be nakedi e se le siyo lefatsheng
a re kabe phafotswana ene e bitswang nakedi ya nkgang a bohloko eo batho ba sa e batleng ka hohle a re e kabe e se e le siyo lefatsheng. Ona jwale metsotso e 20 e mmedi mamedi pele ho hora ya 10 kgotso ngwaneso moreneng a kontumelle ke bue le wena ka jeno wena o sale ka nako e telele ka dilemo le dilengwana o itshitlaile motho hoja ditshehollo ngwaneso di ne di na le matla a ko ipolelle hona jwale a ko dule lapeng mono o ipolelle hona jwale hore hoja ditshehollo di ne di na le matla e ka be nakedi se le siyo lefatsheng mono ke a o jwetsa e ka be phofotswana ne bitswang nakedi yena ye nkgang mpe batho ba sa e batleng ba e seollang lefatshe kaofela e ka be se le siyo lefatsheng. Ha ke tshojolo ko fa matla o ro eme ko fa matla o ro phame o tsebe ngwaneso jalo ka ke bua le wena tjena ha ile hore o kile wa dula mapolasing wa bona ha bonkgono ba phara no tla fumana hore matso a bona a tletse le seretse sena seo ba ntseng ba phara ka sona. Freralen ke tsona ntho tse wa di buang ore batho ba tla dula ka nako tsohle ba o seholla ba bua ba etsa hore ditoro tsa hao di eme le wena o dumela hore di eme ka baka la bona tseba hore le bona ba na le seretse matsong a bona mme seretse sena se silafaditse matsoho a bona hobane ba lokela hore ba tle ba phare mme matsoho a bona le bona a tletse seretse. Motho bophelong ba hae ha o ile wa tshepa haholo o wena mona o tla dula di bona dipotso o lla tjena o mona mo o leng teng o bana o ile wa itshetleha ho motho haholo mme wa itshetleha ho yena ka nako e telele haholo. Ha o ile wa itshetleha ho yena ka nako e telele haholo ha o qala o theola meokgo le o tsheha o ya tsheha le utlwa monate hona jwale ha ona motho ya sa tsebeng hore o hlolebe o ile wa atleha bophelong phoso ya hao e bile efeng ye Yay! O tsebe ngwaneso, o tsebe motho ha sa batla hantle tsomana le phoso tsa hao ha motho a sa o tsoma hantle
tsomana le phoso tsa hawa ha motho a batla ho qeta gore o se ke wa tswela pele o batlana le phoso tsa hawa wa tseba le wena gore nako nngwe ha o di utse kapa o bala bo dipampiri o yo fumana gore motho a sa itse qolele a tshwere setilo mane ba re eno bobodu ba hae ke bona bo makatsang ba tsoma diphoso ba re bobodu ba hae ke bona bo makatsang o imata hantse le motho ka nako e telele haholo ha ko suthe o phoofolo ne bitswang motho ha ko emele ka thoko hanyane hona le motho o lokelang o mo batla ka jeno hona le motho o lokelang hore o itshwarelletse ka ena ka jeno hona le motho o lokelang hore o tsamaye le ena ka jeno ya tsebang ditaba hore amen ke Makgulong A Matala ngwaneso amen o amen jwale ke hopotse Natala jwale ha se wotla tjena intahlela thekunga ha se wotla tjena intahlela metsinga ha ikhitla tjena o mshanenwa o ntahlela ka role wa Makamo katlung mangwaneso pote tafole ore jwale ke a sutha pela motho ore jwale ke a sutha pela phoofolo ne bitswang motho ore jwale ke a e balehela phoofolo e bitsang motho hobane yena phoofolo ntho e tsebang ke diphoso ntho e tsebang ke o seholla ye motho e motle o ske wa tlawa moyeng ditoro tsa hao tsa bola ditoro tsa hao tsa nkga ditoro tsa hao tsa sketsa ya pele ka baka la o sehollwa ke phoofolo ne bitswang motho e tswetsweng jwalo ka wena o ske wa dumela tseba hore nakedi e ntse ile teng le ka jeno ha sa le sehollwa ho tloha fatshe lena le qala le ka jeno nakedi ntse ile teng ha ya ka ya emela ditsheollo tseno ila re la ba ka re ke a nkga ke bodile ke jwang ke tla dula ke ntse ke nkga hobane ke jwalo ha era hana ko yeme tjena ke la tentate moruti maina moruti wa ka sebaka ke sa hao mofokeng ka ntate Motho usereta ba e matla hape sonta hensena haleluya mofoki ore o itsitleile na kwetelele ka sebupu wa sena se bitswang motho hey o itsitleile na kwetelele haholo ore hoja dintho ne di ka saeswa yes o semona nna le momamedi ke re shebe dintho ka leihloleleng amen ntate Motho dumellana le nna hore go na le maphelo a senyeileng ka lebaka la ho itshetleha ka motho go na le bokamoso bo llang ka jeno lena bo reng go ja wa ska itshetleha ka motho ntate Motho re ko bolella go na le kgwebo e llang ka jeno e reng go ja wa ska itshetleha ka motho haleluya go na le lenyalo le llang le reng go ja wa ska itshetleha ka motho maine hey ntate Motho go ka itshetleha ka motho motho o na le semelo le mokgwa wa o tsamaya feto motho ka tlhago o na le ditsela tsa hae tseo ntate Motho wa phelang ka tsona ka jeno lena o robala a ebile o se motho wa kwatile o itshetleile nako e telele o itshetleile nako e telele ka motho metsotso mmedi ho leba ho reng ya 10 ka katamaine
Ntate Motau ho na le ditoro se soka ba di phethahala ka sheno lena. Se tla ya ho sona le di botsa ho so phethahale ki. Ke ba toro I bua mantswe a mere yeno yo ke ne ke no yena o le itse ha ka batho. A sere time mane a sere kaunta le sola ai. Impa I switch ha ka batho Ntate Motau wa switch ha ka batho. Hore ba o kelele tola hao o seme o tla iphumana o le mothate a ke seme ke manya o re buang le yena sengona a ke seme ke manya re bophelo ba ka bo eme ka jeno lena a ke seme ke manya re ha se senyehe o emeng a ile nngwe ka baka la motho itsitseile ya kwetelele ka mophelo Ntate Motau bohloko ke bona ke ba hore ha o itsitleile ka motho ena nako e telele yena ya o seholla yena Ntate Motau ya sa batla ho bona o phahama yena e tla ha o na le toro ha o bolelle ke ya sebetsa yena e tla ha o na le mohopolo a bolello ke wa sebetsa bothata ke bona Ntate Motau ha o ka itshetleha nako e telele ka motho ya jwang bophelo ba hao bo ya mang a ileng momamedi a ke tsebe na ho ka seng hona empa o ka dumellana le lenaneo la Makgulong hore itshetlehe ka motho o tlobo nako e telele yeno ya sasapale Ntate Motau ke kwa ke ya imeleng fa o entse statement ya se tibileng ke kwa ke ya imeleng soleno o entse statement se tibileng sereng ntse ha o fie motho a ka inana belang kiposo ya aka tseba diposo sa hao ka mosing Fiana, I say this song what really bophelo ba hao ke diphoso. Amen. A tseba hore na o khwesha o kae o twist sebetsa ba hai. Hey! Ka tseba o haella kae di haelo tseo o sebetsa kgahlano le wena. Oh yeah. Ntate Motau le nna o lena a ke tsebe na mo mamedi ho kae o province e maine ake sebe na o mametse ale maheng seng seng hona amen impane le nsona Modimo ka bo monna e tsama Modimo a re file ngwana o hona hore o itsitleile nako e telele o itsitleile nako e telele ka motho motlema ya fetwang o itsitleile ka ena nako e telele bathong ha o tswele pele tjena o itsitleile ka ena nako e telele ai Pino, Ntate Motau una no batho ba tla re pela e tla tshwa bo se batho ba bang mohlolo ba ka ba le shimorna batho ba na manna hanga iti ela hona mo tla ya teng amen ha ba Modimo o ibuile ho wena ha itso ke motho re ha o se stempe sa hae hore e be lo re ke yona Modimo ha ibuile ke o mathe ka yo None Ntate Motau taba yena ya ho itshetleha ka motho e hlaka haholo mona mo re reng tse motho a ka e shebang haholo ke diphoso ke ba sealeng yena yeo lebile e le rametlae ore ha e ka rannakeng ile yang ntho yo batho ba e buang re ka le siyo ka shemena amen ha o ka wa ntho tse batho ba di buang ha o ka wa ya Facebook wa shaba ntho tse ba di buang ha maine ha o ka wa ya Twitter ntho tse ba di buang ha o ka ni amohela wa di nka ho tsena Ntate Motau le Simon a ile ho oh yeah Ntate Motau o tshwanetse nako eo ba buang wena o nno ye pele
nako eo ba sehollang wena moepi santse ke hopola nkile ka ba ntate Motho morutwana nako moithuti mme dikarolwaneng ena kapo thutong ena ya physics ya ba o fitlha nako eo re ne re rutwa ka melawana ya Newton kapa Newton's law. Amen. Molao wa pele wa Newton o re ntho ha e tsamaye pele ho na le ntho e ithulang mme ntho ha e ka ya ithula ke maka ka lebelo la ntho eo. Mamena hantle momamedi ha ba ntse ba o seholla ba ile mpho futumeletsang katlehong ya hao ha ba ntse ba o bua hampe wena o nno matla o fitlha mo ba soka ba fitlha teng ha ba ntse ba o sega wena ba fuitsele pele petrol ya hao kapa diesel ya o itela ntorong ya hao hore o fihle ka pele mo ya ntle ka ba e hamiswa ke batho Hana, haya nyame nakedi, ine ya nyame fakela pekare lisiyo. Maine. Haya nakedi, ile ya ngani totoba, wani mwangare lisiyo. Ya ona ya renjampane, bakampane na uwai bakimpedi litu. Dake Motho ona nzungu sampata nebo soko, upitisa oro, obata uwana uwile mpa uwana unsoyi. Ahora son constantes soko por el tema que le hacen cao rema un país macalama santa sa y que tú estaba llena de tema que uno mami cao y esta cama pone cami cuchillo gempa ni guajana la quería ganarle la campana va uno tu país no pela que tapil Hello pela que tapil Amen. Ati sema kama msengona ya kuwa mansuya na rehemu sana pili kecha sana pili. Ati sema kama mtakemo tawi yaka yesan, mtakemo tawi sasa sasa haya unaona hore. Hayo sana pili kecha sana pili. Hallelujah. Babu wa sabuni. Mtakemo tawi masera, baye sasa hayo huya pili. Que saya pili kale. Mtakemo tawi mtakemo lo mwacha hapa. Mon amore sepile mbafote. E la sormata na buke nya Jeremia, kaulo ke sumelena le meti supile. Mamela hanche mamedi. Kuna le watu wa msebe swabo na ile hunda pele khube shabadi poso. Wakeke makhona lu muki sakapa hota huwa ena hore nyeo. Tena weso bana wa wena. Yes. Impahama wana ukitimela usibeke mpegani ya masikuchinyesa pelusa wana ya tula ebale lisula Modimo sele bua mansuyana buke nya Jeremia kaulo ke mishumene na lemisi kupile Jeremiah 17 temane nya mkhano Motho verse 5 Jehova o re ho roha kwe motho ya itshepela motho ya etsa nama matla hae eo pelo ya hae furalletseng Jehova. Ntate Motho bibele Jehova o re mona se Jeremia bua mona se moruti maine a bua ha se Ntate Motho bua Amen. Jehova o re Ke Jehova ya bua o rohakile motho ya itshepela motho. Yes. Yes. Ile kama tunakwenda ile msula Modimo ni bua mantrana lere wakati na moto yai pepela kama tambuka kia Isaiah kaulo kia bubei
Ere morutari ya o Isaiah ke tle ke fa ko mphe pina yane ye o itseng o tla ko mphe yona metsotso e robedi hona jwale ka morao hora ya leshome o mametse lenaneo la Makgulong A Matala mo mamedi a ratehang ya ntseng a o fa lentswe le matla ke ntate moruti Lefu Maine. Moruti Maine ke a bona ha o nthomella kwano molaetsa hore ke bapale hlengiwe he lifted me up. Ntate Motho ngare amphahamisa. Ah! Hey, amphahamisa. He lifted me. Are motho wa hlengiwe. He lifted me up. Oh, for Jesus came down and he lifted me up. Mofukeng. Ntate Motho hlengiwe ha bina ore. Ore atheoha nyolla. Atheoha amphahamisa. Ao batho. Momamedi a go dumela o phahama o sengona. Ska ba dumela dipuo tsa batho be tsona tse hulela morao. Hai. Ska ba dumela ditshebo tsa batho be tsona tse silafatsang bokamoso ba hao. Hanela mang kapa mang ya buang dintho tse negative bophelong ba hao o seke wa di amohela o di hane. Ntate Motho na le ntho ke hopolang ya motho. Shebile nako mo ileng hona teng. Amen. Shebile nako mo ileng hona teng. Ore o kile ha bana le letsatsi le leng a ke tsebe ha e ka ba pale ena wa e hopola. Amen. Eo itseng ha motho a ntsa tsamaya ile tsona dikgwedi tsena tsa bo moshanyana sellele o visa ya re ha le naheng a kopana le Noha ya bua le ena ya re hey ha o ka wa nthusa tsela eo ke hatsetseng ka yona motho wa rona wa e re ha e le wena o tla robala ha ka jeno lena. Hallelujah. Ke tla o pata moalong wa ka o tsebe o futhumana. Amen. O senta ke Motho ha ba tsohanwa motho botsana wa rena o robetse jwang. Oh. No ha re ha ke a robala. O re ha ke a robala. Ha ke a phomola. Ha ke a phomola. Ha ke a robala. Ne ke sa tsebe hore motho o fetoha tjena. Ne ke sa tsebe hore motho o etsa medi e petse na. Ai. Ha ke nahana hore o paqame ke bona o kakanletse. Ha ke ro kakanletse ke bona o sorobetse ka lehlakore motho wa fetoha. Ntate Motho ha re ka ra dumella batho. Re ke ra fihla more yang hona teng. E re nke ke bua le moradi wa ka na morwa wa ka. Ska ba wa dumella dintho tseo ba di buang. Amen. Ska ba wa dumella dintho tseo di utlwang. Ska ba wa itsekela ka dintho tsa batho ba buang dintho tse negative. Empa o seng ha ka jeno lena lenana o la Makgulong le tlile hodima bophelo ba hao ho bolella hore o so itshetlehile nako e telele. Ntate Motho re go bolelle dinako tse di malapa a khala. O bane re itshetleha ka batho feta Modimo. Yes. Ke ba lentswe la Modimo se le bua mantswe yana bukeng ya Isaiah kgaolo ke ya bobedi. Ke maneng ya 20 ana le metso e mmedi. Isaiah chapter 2 verse 22. Moruti wa ka. E ba se bua mantswe yana. A ko e bale Mofokeng. E re ha o le jwalo le sango tshepa motho. Ya o phefumulo ya hae e le masobeng a dinko tsa hae. Ai. Na ka thusa. Ntate Motho lentswe la Modimo le sang.
o tshepa motho eo phefumolo ya hae e le masobeng a dinko tsa hae na a ka thusang jwale ntate Motau ntho nngwe le nngwe ba e buang re a e nka ntho nngwe le nngwe ba e etsang re a e sheba a ko shebe ho Modimo haeba o batla o bona katleho e tshetlhe haholo ho Modimo ha o itshetlehile ho Modimo ntate Motau hlengiwa ha qeta ho feta hore o ile a theoha a nyolla a mphahamisa Modimo wa khona ho nyolla wa khona ho phahamisa ska ba wa itshetleha ntate Motau ke shebile nako mo ileng hona teng me ke shebile nako mo ileng hona teng ntate a gore nna le momamedi ke re iketsetse molemo amen re kerere ke khale re dutse ho batho ke khale le batho ba dutse ho rona e re ke re mo bitse Modimo re kerere a bolale ho rona hona jwale Modimo ke neng batho ba dutse ho rona dintho ha di a loka Motho motle ya ba ZCC Brass Band ba re lala honna shwelane e wele Moruti Maine ntate Motau Mofokeng ntate Motau ngere ha re ha ba o phethela lenaneo lena amen utlwa le kodilo lena leo le phahamisang me momamedi a tsebe hore sontaha se le se hana ko eme mona hallelujah eba hona le ntwere etsang lenaneo la Makgulong amen ntate Motau nkgwedi ke ya bosupa re leng ho yona ntate me ka jeno lena letsatsi ke la 19 hona le e mong wa bontate ba o ke kopang re ba shebe ha le bitso la hae le hlaha ka hare ho Bibele le kgetlo la 19 Maine o etsang ntate Motau kgweding ya bosupa nomoro ya bosupa e emetse phethahalo kapa perfection hopola ntate Motau hore Modimo o ile a laela Joshua hore a tla nke baprista ba supileng ba nke diphala tse supileng ba tle ba potoloe motse wa Jeriko makgetlo a supileng letsatsi la bosupa ba tle ba potoloe motse makgetlo a supileng e tle diphala ha di la marato a tla empaneng yena yo ke la ka tsang hore re mo shebe ka ha ka jono ke letsatsi ke la 19 ntateno ke ntatemo wa ba baholo ba ba patriareka ntateno ntate Motau ntate wa hae le bitso la hae ke Thera nna eno o latela ya tse ding tsa dibuka tse manollang ditaba tsa boholo tsa Majuda e le mbuka ye bitswang Midrash Maine ere ha e bua ka monna enwa yo ke reng ke mong wa ba patriareka ba baholo ere monna enwa ntate Motau pele a hlaha ba ile ba tseba balipi ba dinaledi ba neng ba sebetsa ka tlung ya Nimrod hore hona le ya tla hlaha ka tlung ya Thera momamedi ha ke ske ka o fana la ne ngata yo re buang ka yena ka jeno lena le bitso la hae ke Abraham o kadile ile Abraham empa Abraham e hlalosa ntate wa ditjhaba e hlalosa ntate le swele la ditjhaba e hlalosa ra ditjhaba dibitso lena ntate Motau Abraham ha o le shebile phetolelong ya King James version ha le hlaha le kgetlo la 19 hobane ka jeno ke di 19 ha le hlaha le kgetlo la bo 19 ke Genesis 18 verse 22 Maine ke kopa o ye ho yona ntate Motau ho ba ka jeno lena re
o itshetleile nakana ko etelele ka batho. Genesis chapter 18 verse 22. Genesis chapter 18 verse 22. Ntate Motho. Ke ho yona moruti. Iba Bibele se bua mantswe yana. Ya ba banna ba tloa ba le ba Sodoma empa Abrahama a sala pela Jehova. Ntate Motho le bitso lena ha le sa le kgetlo la bo 19 ho King James version. Hey, Ere Abrahama a sala pela Modimo. a sala pela Modimo. Maine, A hana o tsamaya le banna bana. maine. Ntate Motho ngare ha ke tsamaye le bona a sala pela Modimo. Ka jeno lena re re ntate Motho o itshetleile ka batho nako e telele. Ha. Bibele re Abrahama ha sala kgetlo la bo 19 of King James version. Ntate Motho Bibele re a sala pela Jehova. Ere a sala pela Modimo a tloela bo manga ere ke sale pela Jehova a keke a toka a keke a lasha a keke a tsaya ka wena a keke a ntsha ditaba tsa hao a keke a shaisa bofokodi le dikgaello tsa hao. Abrahama a sala pela Jehova. Hey, Jesus. Ntate Motho le kgetlo la bo 19 a ke tsebe ke mang e re buang le yena. Bua. Ka jeno lena letsatsi ke la leshome lena le metso e robong sala pela Jehova. Maine. Ba ka nna ba tsamaya ba ya pele sala pela Jehova. Hey. Ba ka nna ba sheba sala pela Jehova. Ba ka nna ba o seholla sala pela Jehova. Jesus. Ba ka nna ba o sheba hampe sala pela Jehova. Jesus. Ba ka nna ba bua ntho e ba e ratang sala pela Jehova. Jesus. Ntate Motho le kgetlo la leshome lena le metso e robong ho King James version. Abraham ha Bibele bua mantswe yana. Abrahama a sala pela Jehova. Mamena hantle hle momamedi a ke tsebe na ho kae. A ko sale le Modimo batho bana ke kgale ba utlwisa bohloko a ko sale le Modimo. Yes, my. Ba tloelle ba tsamaye ba kampa ba re ha ona style sala le Modimo. Ba kampa ba re ha o tsebe fashion sala le Modimo. Maine. Ba kampa ba rosalle se morao sala le Modimo. Jesus. Bibele bua mantswe ana ere Abrahama ha sala pela Jehova. Ao batho. Ntate Motho o keke wa sala pela Modimo be le hore ha ona ntho e Modimo a tlo e etsa. Amen. Ya re ha setse pela Modimo dintho tse Modimo a ileng a di etsetsa Abrahama ke tse kgolo. Hey. Momamedi nna le wena ha re sale pela Jehova ntate ka lebitso la Morena. Ai, maine. Modimo wa ka o re entse hantle ka lenaneo lena re ile ra itshetleha ka batho ka nako e telele ntate re ya lla ka sheno. Modimo wa ka ho na le dipelo tse tabohileng tse lemetseng hobane di ile tsa mamela batho tse mamela Modimo. Modimo wa ka di ile tsa nka dintho tse negative Modimo wa ka ra matha ka tsoko. Empa ka jeno lena re utlwa lentswe la ho ha le re Abrahama le kgetlo la leshome lena le metso robong ha hlaha Bibeleng ere a sala pela Jehova. Modimo e sa re sale ho wena re a leboha ntate ka lebitso le letle la Morena Jesu Kriste. Amen. Ere pele ntate moruti maina e tswa momamedi bekeng e tlang ka sonta e tlabela kgwedi hlola matsatsi a 26 le hona teng mono ske wa fetwa momamedi ka jeno ke di 19 mme ntate moruti maina o file taba e kgolo ke ena a sala pela Modimo. Ebe bekeng e tlang ha le di 26 o tla o fata ba ifeng ha metsotso o tlana ka mo o tlaneng ka teng o ske wa fetwa ye ntate moruti maine ha ke tsebe rena Modimo o etsang ka wena Modimo o sebetsa ka wena fela sena ke sona sesupo sa hore ngwana mme o ithutile thuto ya Modimo o ithutile buka ya dibuka o ithutile ho tseba ditaba tsa Jehova me qetellong Modimo a butswella ntho e nngwe ka hare ho wena tsama hantle moruti maino lo tshwara dithero tsa hao ka marangrang
me momamedi a o mamele kgotso ntate Motangwa re fe Modimo sebaka e se mosebetsi banna le motlwile maine o motlwile maine hantle momamedi jwale re tshwere taba ego sala pela Modimo tloela motho yena yo ntso re a ha o batle motho eno tlo o diela yena yeno ntso re jwang e sala a ha o rate motho eno sala le Modimo ba tloele bana ba yang Sodoma le Gomora ba ilo bona ba etsang wena sala le Modimo ke nako e telele o tshepile motho ka jeno ke di 19 Makgulong A Matala tate moruti maina o sa buile mantswe a matla re o file le yona temana sala le Modimo ke kwetse